สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la-oˬ. สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve Laˇ hu. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ ha kaꞈ daꞈ laˇ le, awˬ ha kaꞈ le. Awˬ ha kaꞈ daꞈ geh te caˇ naˍ, suhˉ ve ha. Taˇ te taˇ te, chaꞈ kehˉ taˇ daꞈ ceuˬ lawˬ le. Daꞈ jaˇ-oˬ le, daꞈ jaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ a gaˉ paˍ a gaˉ ma te a ve le yaꞈ puiˉ le. Teˇ hkui sheˍ le feu a laˇ le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ mehˍ le. Teˇ peuˬ chehˇ a laˇ mehˍ le. Nyi ma gawˬ lehˬ te a laˇ le, teˇ hkui chehˇ a laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, taˇ leuˇ piˇ le. Oˬ, chaw mehˇ a ve kaꞈ mawˬ ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ ve yoˬ le, mawˬ ceˇ le, chaw mehˇ a ve le. Paˍ bon lehˉ chaw le mehˇ a ve le. Mawˬ ceˇ mehˍ le, ha lehˬ ve yoˬ le. Kawˆ paˍ bon chaw, kawˆ paˍ bon, kawˆ paˍ bon chaw le, paˍ bon lehˉ maˇ heˆ le, kawˆ paˍ bon chaw law le. Hoˆ hpiˇ kaꞈ taˇ na yaꞈ laˇ le. A yaꞈ yaꞈ, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ feu a laˇ, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ feu a laˇ, teˇ hkui sheˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, le feu a laˇ-oˬ le, feu a laˇ-oˬ le. Feu a laˇ-oˬ mehˍ, feu a laˇ-oˬ mehˍ. สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. ทาง YouTube ได้ยินชัดมากเลยครับผม ceˇ ขอบคุณค่ะ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Teˇ peuˬ suhˍ piˇ a haˍ le. Ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui kaꞈ aˉ g'a feu piˇ a le, mehˆ k'o ngaˬ naꞈ uˉ te k'ai maˇ laˬ ve le. Yawˇ hui maˇ mawˬ a k'o g'aˇ hteꞈ te laˬ ve le. Maˇ mawˬ a k'o te laˬ ve le. chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, Facebook taˍ liꞈ guiˇ puiˉ la geh heꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ maˇ puiˉ daꞈ heꞈ ve naˉ le. Yawˇ hui a maˇ chehˇ piˇ maˇ htehꞈ piˇ a k'o maˇ mawˬ ve le. Oˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ, chi beuꞈ taˇ hk'e k'oˆ leh, chi beuꞈ taˇ si ci va awˬ k'ai gaˬ-oˬ laˇ ceˇ. Si ci va awˬ, caˇ va awˬ, awˬ taˍ caˇ va awˬ k'ai gaˬ-oˬ laˇ ceˇ. K'ai hpehꞈ-aw mehˍ le, taˍ caˇ va hpawˇ k'ai hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve le, a naˍ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve htaꞈ g'a nyi ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkui awˬ Facebook hpawˇ law k'o, 530 g'aˇ gaˬ law le Facebook hpawˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ ma le saˍ caˬ hkaˇ bon a 97 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Taˇ leuˉ piˇ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, a gaˬ chehˇ tawˆ a laˇ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ. Ceˇ mehˍ awˬ sheh htaˇ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ shehˍ laˇ mawˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ naˉ le hk'e te leh awˬ, maˇ k'awꞈ laˬ le chi teˇ hkui tuˉ k'o, haw jaˇ le a k'o hk'e taw taw tuˉ k'o maˇ haw jaˇ le. Chehˇ hpehꞈ lawˬ e naˉ le. Ciˉ ciˉ gawˬ la law k'o piˇ le. Mvuhˇ yeˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te laˬ leh le, ngaˬ hui geh maˇ laˬ kaꞈ. Co hk'aw hk'aw yuˬ baˬ laˇ mehˍ laˇ. Taˇ yuˬ baˬ k'ai peuˬ la. Co g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ e tcuh ve a. Teˇ chi maˇ heˆ daꞈ law hk'e ce k'o. Daꞈ law le. Oˇ hk'e k'o taˍ yoˬ le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, maˇ k'oˆ le YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw awˉ lawˉ peu leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, Lahu Voice Thailand awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Hi Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Lehˬ le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Nyiˇ hpawˇ ถ่ายทอดสด te chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ haˉ le 8 naˍ riˍ taˍ leh awˬ hk'e 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ g'a kaˇ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ. Hk'e te leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve liꞈ sa taˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ le saꞈ ca kaˇ bu a le. Yoˬ mehˍ le, yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ nyiˇ nyi. Ha pa kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ hk'e hpehꞈ law le. Ha pa peuˬ law le. Awˬ gu ha pa kaꞈ peuˬ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi 31 nyi gaˬ ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ le. 31 nyi awˬ gu ha pa 2021 hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve mehˍ le, 31 nyi awˬ hk'aw lo le vaꞈ nyi hpehꞈ leh awˬ, chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ kaꞈ le nyuˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ huiˉ ma aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve chi mehˍ. Laˇ huˍ, Laˇ huˍ a ma le naˍ, Laˇ huˍ a gaˉ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ Laˇ huˍ a gaˉ ma te a ve yoˬ, Laˇ huˍ a gaˉ paˍ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi kaꞈ le laˬ veu jaˇ le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ San Francisco hpawˇ le, a pa caˍ lonˉ le awˬ, a mehꞈ naˍ hti le feu laˇ taˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Feu laˇ ve maˇ heˆ law, yuˬ veu laˇ ve le awˬ bon jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh feu laˇ ve le. K'aoˍ maˍ daꞈ mehˍ le, aˉ poꞈ chi awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh feu laˇ ve le. Hk'a cawˬ chiꞈ tuˬ cawˬ a maˇ mawˬ hk'aw teˇ hk'aw k'ai na maˇ shiˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'a shuˍ naˉ le. yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bvuhˇ a. A ma a ma le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui teˇ haˉ le le kaˇ muiˬ kaˇ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ le. Awˬ lawn teˇ lawn law k'o hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ lawn teˇ lawn, nyiˇ lawn teˇ lawn law k'o hk'e ngaˬ hui chaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ na law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve suhˍ gaˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ te leh chaw mawˇ hk'a gaˬ ve le. Kawˆviˆ le, COVID 19 awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ le, yaꞈ nyi a naˍ COVID hk'aˬ ma tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te hiˉ k'ai tuˬ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ g'a k'ai tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh aˉ hk'aw chehˇ a leh online g'a k'awꞈ caˇ hiˉ tuˬ laˇ le, chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ le, awˬ lawn chi k'oˆ a k'o le, naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ kaˇ daꞈ e ve ceˇ k'oˆ maˍ saˍ caˬ hkaˇ bvuhˇ a, mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ cehˬ daꞈ kaꞈ cehˬ daꞈ e ve ceˇ. A ma le k'oˆ k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le hpu hpiˇ sheˍ g'a tuˬ ceˇ. Oˇ, a teˇ hkui hk'a dehꞈ law na mehˍ le, a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Zuhꞈ meuˇ k'ai k'o lehˬ, maˇ nawˇ k'o lehˬ maˇ g'a kaˇ-o mehˍ le. Hk'e te leh le saˍ caˬ hkaˇ bvuhˇ a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ le, chi teˇ ha pa peuˬ k'o shawˉ yaꞈ nyi peuˬ e ve yoˬ le. A ma tawˆ la tuˬ ceˇ naˉ, tehˆ nyi tuˬ ve a naˍ, HIV awˬ hpfuhˇ ma le, AIDS a naˍ k'oˆ ve naˉ, AIDS a naˍ awˬ hpfuhˇ ma lonˉ le tehˆ g'a tehˆ nyi tuˬ ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ vuiˬ leh tehˆ g'a ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ law le, tehˆ nyi tuˬ ve naˉ ve le. A naˍ COVID tehˆ tuˬ hk'e le le, lo a naˍ tehˆ tuˬ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ vuiˬ leh tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ k'ai haˆ le, shu a shiˍ la ve a kawˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, AIDS a naˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ la ve a kawˆ leh le. Chaw hk'e te leh awˬ hk'e maˇ k'ai haˆ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui oˇ hk'e le ve awˬ hk'e taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Nawˬ hui leh k'ai maˇ haˆ law k'o, ceˇ mehˍ chehˇ ve law k'o ngaˬ k'oˆ laˇ le, ngaˬ k'oˆ laˇ ceˇ mehˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'o naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ vuiˬ leh tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ nyi ma taˍ g'a laˇ htaˇ suhˉ yaw k'ai kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, tehˆ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve law mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bvuhˇ a. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le, teˇ geh zuhꞈ e le. K'awˇ naˍ liꞈ hpaˆ htaiˍ le teˇ geh zuhꞈ e le, ngaˬ huiˉ ma naˍ uˉ te ve htaꞈ teˇ geh chehˇ a leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ te laˇ leh le Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ te veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law saˍ caˬ hkaˇ bvuhˇ. 60% tehꞈ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi gaˇ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ a gaˇ ma te leh nyi gaˇ shaˍ le. Awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma naˉ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ ha ve awˬ hk'e 60% hk'e cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ naˉ, จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก กำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ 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 le le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh suhˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ laˇ, yawˇ e ve laˇ. Cawˬ maˇ tuˬ law mehˍ le. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi k'o hk'e, 60 te leh 80% mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ k'ai tuˬ law le, hk'a caweh lehˬ jaˇ tuˬ law mehˍ. Mvuhˇ naˆ, mvuhˇ naˆ k'o sa naˍ jaˇ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ k'ai tuˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, sawˉ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Sawˉ taˍ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le, cawˬ maˇ k'oˆ mvuhˇ yeˬ hpa teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve le, mawˬ htawꞈ kaˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, maˇ ve i ve teˇ yehˬ le le kaꞈ ca cawˬ peuˬ laˇ ve le le, mawˬ htawꞈ kaˇ le. Hk'e k'o hk'e, shaˍ tiꞈ hk'a leh cawˬ piˇ sheˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o hk'e, kaˆ ve teˇ g'uiˬ naˉ, kaˆ kaꞈ kaˆ, mehˆ kaꞈ hk'a leh maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ, yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ liˆ, oˇ hk'e pa taw leh awˬ hk'e, 12 tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ a loˍ maˇ cawˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ law k'o hk'e, awˬ baˬ awˬ taˇ tawˆ e. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, อุบัติเหตุ teˇ ca k'awꞈ hpehꞈ la naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve k'o nawˬ dawˇ nyi mehˍ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Tawꞈ naˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ nyi. Naˆ tsuhˇ yehˬ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ, a naˍ โควิด kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Kaꞈ k'awꞈ tawˆ la te k'o awˬ viˉ awˬ nyi ca k'awꞈ guˇ e kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ taˇ laˬ tiˉ k'awꞈ k'oˆ peuˬ laˇ ve le. A lo shuˍ shaꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi pa taw leh hk'e, 12 tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shawˉ pawˍ taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ chi, mvuhˇ yeˬ hk'a cawehˇ laˬ maˇ tuˬ lawˬ. Shawˉ k'awꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ a ciˉ cehˇ g'a mawˬ ve lehˬ le, ha lehˬ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ teˇ yaꞈ piˍ pa hk'e puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi a naˍ โควิด caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma yuˬ g'a ve le, saˍ laꞈ ca hkaˉ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui โควิด 19 htaꞈ taˆ taˆ yuˬ leh hk'e kanˉ te chehˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ awˬ hk'aw hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e tehˆ nyi taˍ g'a taˍ ve le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ law le a ciˉ 14666 g'aˇ law le yaꞈ nyi le. Teˇ meunˍ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve naˉ, 14666 g'aˇ law le. A ciˉ yaw law law mehˍ le. Hk'e k'o, 14666 g'aˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi awˬ i awˬ lawn le suhˍ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve le, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 304 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ leuˉ shaˉ lo k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve teˇ tiˉ yoˬ le. 10000 hpaˆ le. Hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 124729 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chaw a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve 12000 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le le, hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ le k'oˆ cawˇ law le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le chi awˬ hk'e a ciˉ vuiˇ jaˇ le. Hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ le a ciˉ k'o naˍ laˇ le teˇ pawˆ k'o. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw suh ve hk'e 190 g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 190 g'aˇ a ciˉ yawˇ laˬ anˇ htaˇ nyi a hpaˆ le. Hk'e k'o chaw hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi k'o hk'e, chaw suh ve chaw 11589 g'aˇ gaˬ law le. Chi ve hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ htaˇ te chi hk'awꞈ paˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw gu na-e g'a ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 19245 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 12000 g'aˇ ve yaꞈ le, 12000 g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'e gu na-e g'a ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 994346 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo aꞈ shaˉ ceh ve kaꞈ 171368 g'aˇ hk'e yoˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e วัคซีน juˆ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a laˇ shaˍ le. วัคซีน juˆ ve kaꞈ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le naˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o ca juˆ chehˇ mawˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ laiˉ kaꞈ law k'o juˆ kaꞈ juˆ maˇ la yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve toˇ maˇ juˆ heꞈ ceˇ le. Juˆ ve chaw i oˬ ve law le Laˇ huˍ yaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui kaꞈ dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh ca juˆ e law k'o awˬ hk'e daꞈ ve ngaˬ nyi a nyi ve awˬ meh faˉ lonˉ hpawˇ chi hk'a caweh juˆ maˇ awˬ law le. Lonˉ hpawˇ naˆ shiˉ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ bvuhˬ ve g'a juˆ leh le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 3177819 g'oꞈ g'a juˆ awˬ lawn le. 31 laˬ hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ g'oꞈ ve tiˉ ve awˬ hk'e chi awˬ hk'e anˇ htaˇ ve mehˍ le, anˇ htaˇ ve, anˇ htaˇ ve teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ ve chi awˬ hk'e 38334 g'aˇ le. Chi awˬ hk'e anˇ htaˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'oꞈ ceh tiˉ juˆ ve le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ juˆ ve 43625 g'aˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le booster k'oˆ ve, oˇ ve kaꞈ 3623 g'oꞈ hk'e g'a juˆ law mehˍ le. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le. Chi hk'e anˇ htaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi juˆ ve law k'o shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ pawˇ laˇ ve le, shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ pawˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˍ ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ haꞈ shaˉ g'a-oˬ ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suhˉ yuˬ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Hk'e te leh, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh ve le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ, ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ leh k'oˆ a ve maˇ heˆ le. Chi lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 k'oˆ ve le, a naˍ โควิด faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ yawˇ hui caˇ lanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ nyi gaˇ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ a gaˇ ma te a leh g'a nyi gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ceˇ maiˍ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 27 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve, Ceˇ maiˍ le 27 g'aˇ le yawˇ la awˬ lawn le. A ciˉ yawˇ la awˬ lawn anˇ htaˇ kehˉ le. Hk'e k'o hk'e caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ law k'o, 6921 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve. 6921 g'aˇ, maˇ mow mow ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 7000 loꞈ e tuˬ leh naˉ shawˍ le. Hk'e k'o hk'e, 6921 g'aˇ ve chi awˬ hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 6422 g'aˇ haꞈ shaˉ g'a-oˬ ve Ceˇ maiˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ sheˍ ve 456 g'aˇ le, shiˍ haˇ hoꞈ le, 456 g'aˇ cawˬ law. Hk'e k'o, chaw suh ve awˬ suhˉ caˇ lanˇ maˇ k'awꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve caˇ lanˇ k'o 36 g'aˇ yoˬ mehˍ le. 36 g'aˇ le chaw piˍ hk'aˇ-oˬ ve caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve le. 27 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ g'a ve ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ-a le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด 27 g'aˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o le awˉ lawˉ teˇ kaꞈ le, a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve naˉ le cluster k'oˆ ve le, ตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง hpawˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇ kaꞈ kaꞈ laiˉ chi g'aˇ gaˬ-oˬ ve le. K'awꞈ peuˬ-a le chi awˬ suhˉ teˇ kaꞈ le, หมูใจดี ceˇ, vaꞈ shaˍ hawˇ kuiˬ ร้านหมูใจดี อำเภอสันกำแพง hpawˇ ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pehˇ daꞈ k'ai leh hk'a peu-eˬ le awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ le, JB Printing le, ตำบลหนองแฝด le, อำเภอสารพี hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ-a leh le awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le หมู่ 8 ceˇ, ตำบลบ้านแหวน le, อำเภอหางดง le, chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, teˇ g'aˇ. Chi awˬ hk'e mawˇ ตำบลบ้านแหวน บ้านแหวน k'o awˬ hk'e mawˇ suhˉ htaˇ farm k'ai paˇ-oˬ yoˬ le. Le mawˇ hpawˇ ve le mawˇ pehˇ g'a veu laˇ naˍ kaꞈ maˇ suh le. Peuˬ-a leh ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le บ้านคำลาดฟ้าว ceˇ, คำลาดฟ้าว yehˬ k'a hk'aw อำเภอสันกำแพง ceˇ le, teˇ g'aˇ ceˇ le. Peuˬ-a leh หมู่ 8 le, ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Peuˬ-a leh หมู่ 5 ตำบลหนองบัว อำเภอชัยปราการ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh เทศบาลนครเชียงใหม่ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Le hk'e te leh ท็อปคาร์เรนท์ อำเภอสารพี leh มิตซูแสนชัย แยกรวมโชค awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mitsubishi a tcuh แยกรวมโชค awˬ hawˉ paˆ ve a k'oˆ chehˇ ve le, awˬ paˉ nawˉ ma ห้าดาว ve awˬ paˇ-oˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve Mitsubishi oˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'oˆ law mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ le. Peuˬ-a leh หมู่ 8 ต้นเปา อำเภอสันกำแพง ceˇ chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh ไปรษณีย์เชียงใหม่ สาปะข่อย ceˇ mehˍ le. ไปรษณีย์ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ law mehˍ le. Peuˬ laˇ ve mawˇ bawˬ hk'oˆ hpawˇ mawˇ hpawˇ mawˇ suhˍ-a ve le mawˇ le. Shehˆ g'aˇ ceˇ ไปรษณีย์ สาปะข่อย awˬ hk'aw lo ve kanˉ te paˍ le. Hk'e te leh a naˍ pehˇ veu laˇ leh pehˇ veu laˇ kuiˬ yaꞈ k'aw g'aꞈ chaw maˇ g'a heꞈ ve naˉ le, yaꞈ k'aw hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve awˇ g'aˇ ceˇ le chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ 27 g'aˇ naˉ le, a naˍ โควิด pehˇ daꞈ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e te leh Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le, Ceˇ haiˉ hpawˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ leh hk'e Ceˇ haiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e shaˍ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, teˇ nyi aꞈ kehˉ laiˉ nyi gaˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 20 g'aˇ ceˇ mehˍ le tehˆ g'a ve. Aˉ nyi 30 nyi 30 g'aˇ. Aˉ nyi awˬ hk'e 30 nyi leh awˬ hk'e 30 g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ 31 nyi leh awˬ hk'e 10 g'aˇ yaweh law le, 11 g'aˇ hk'e 20 g'aˇ ceh teˇ cawˬ law le, 20 g'aˇ ceh ha lehˬ ve yoˬ le. 20 g'aˇ te leh shawˆ k'o tuˬ nyi aꞈ le, ศูนย์ te laˇ k'o ha lehˬ jaˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ 20 g'aˇ k'awꞈ pawˆ law k'o Ceˇ haiˉ ve caˇ laˇ kaꞈ 2100 leh awˬ hk'e 69 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 2100 le, 2169 g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Chaw naˬ leh suh ve cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Chaw naˬ leh suh ve maˇ cawˬ le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 27 g'aˇ ceh tiˉ suh ve yoˬ le, awˬ piˍ hk'aˇ ceh. Hk'e k'o hk'e chi hk'e ciˇ hehˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'aw kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, อำเภอแม่สาย ceˇ mehˍ leh อำเภอแม่สาย hiˉ g'aˇ. Mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ maˇ heˍ law le hiˉ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh ha lehˬ tuˬ cawˬ ve hk'e อำเภอเมืองเชียงราย hk'aw yaꞈ nyi kaꞈ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o อำเภอแม่จัน 11 g'aˇ, อำเภอแม่จัน shu aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ jaˇ law le, แม่จัน awˬ le 11 g'aˇ k'ai awˬ lawn. Hk'e te leh awˬ hk'e พญาเมงราย tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e chi awˬ hk'e 20 g'aˇ le, hk'a peu-eˬ ve ciˇ hehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui แม่สาย chi 459 g'aˇ gaˬ lo mehˍ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ law k'o le. อำเภอเมือง k'o 421 g'aˇ, แม่จัน kaꞈ 217 g'aˇ gaˬ law le. แม่จัน chi naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a law mehˍ le. Chi kaꞈ le ciˇ haiˇ awˬ ve le a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ hiˉ จังหวัด ve a ciˉ nyi a haꞈ le saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. Yaꞈ sheh เชียงใหม่ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ? เชียงใหม่ awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e 27 g'aˇ yoˬ le. เชียงราย เชียงราย awˬ hk'e 20 g'aˇ. พะเยา พะเยา oˇ shiˍ g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ. จังหวัดน่าน Oˇ จังหวัดน่าน k'awꞈ yaꞈ e law hkawꞈ g'aˇ. แพร่ Hiˉ g'aˇ. ลำปาง hpawˇ oˇ ลำปาง chi k'awꞈ taˆ la law le, 20 g'aˇ law mehˍ le. ลำพูน ลำพูน kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอน kaꞈ nyiˇ g'aˇ law le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve hk'a dehꞈ a ciˉ hto laˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le Htaiˇ hkawˇ Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ huiˉ maˇ ve aꞈ ceh law na ve k'oˆ laˇ ve le. Teˇ haˉ lehˬ nawˬ huiˉ maˇ maˇ paoˇ la k'o yawˇ hui zuhꞈ meuˇ kaꞈ k'a maˇ mehˍ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ a leh le zuhꞈ meuˇ hk'aˬ ma ju kanˉ hk'aˬ ma te k'awꞈ la le hui kaꞈ le, awˬ yanˇ gaˬ la k'o haꞈ gaˆ tu leh le mehˆ hpfuhˇ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ shawˍ leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ g'awˆ veuꞈ leh chaw kaꞈ tuˉ nyiˇ lehˬ mui a leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law cawˬ le. Saꞈ ca hkaˇ bon a ngaˬ hui เชียงใหม่ mehˍ hkehˉ chaw htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ ve le hk'aˬ htaˆ taˍ k'oˆ naˉ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ la law le, laiˉ g'aˇ kaꞈ kanˉ ce ve kaꞈ teˇ pawˆ kanˉ g'a k'awꞈ te caˇ la tuˬ awˬ yanˇ paˇ neˇ lawˬ law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca geuˆ la tuˬ ve a ngaˬ hui ha pa shiˉ teˇ nyi le, October ha pa htaˇ law k'o taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ เชียงใหม่ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ 25 อำเภอ maˇ heˆ law le, awˇ อำเภอ ceh tiˉ awˬ lawˉ taˍ k'oˆ ve law le. Awˇ อำเภอ le, awˇ อำเภอ chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve naˍ le a ciˉ k'awꞈ nyi gaˇ shaˍ le yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ a gaˇ maˍ te a leh le. A ciˉ nyi gaˇ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ mehˆ kehˬ maˇ cawˬ mehˍ le saꞈ ca hkaˇ bon. Mehˆ kehˬ maˇ g'a keu a k'o ngaˬ liꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve mehˍ le. Awˇ อำเภอ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ le a ciˉ nyi gaˇ leh le. Maˇ k'oˆ a law le awˇ อำเภอ ceh k'oˆ a ve law le, awˇ อำเภอ awˬ lawˉ taˍ k'ai a nyi a k'oˆ ve law le. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le. Ca geuˆ toˇ la ve hkehˉ chaw htaꞈ le, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa shawˉ 1 ha pa htaˇ taˍ nyi a k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le a naˍ โควิด g'a law nyi sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Shawˉ hk'aw baw awˬ moˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a law nyi sheˍ a ma te leh k'oˆ k'o hk'e, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ lehˬ hpaw a k'o hk'e, maˇ jaˇ maˇ hkui k'awꞈ te a laˇ k'o le, oˇ ve chi hk'e dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ tawˆ la law k'o kaꞈ hk'a caweh daꞈ ve yoˬ le, hk'a caweh daꞈ ve. 10 ha pa naˉ le, October ha pa k'oˆ la 10 ha pa yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kanˉ te caˇ ve hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve โรงแรม teˇ hpaˍ ร้านอาหาร teˇ hpaˍ kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ tu la gaˬ ve le. Oˇ hk'e teˇ kaꞈ tu la gaˬ k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve kaꞈ, hk'aw caˇ ve naˉ le, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve teˇ hk'aw caˇ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ liꞈ hiˉ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ k'o ha pa suhˉ teˇ nyi sawˉ pawˍ taˍ k'oˆ ve le, liꞈ hiˉ yehˬ hpaw leh hiˉ ca k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ โควิด chi kaꞈ maˇ mehˇ heꞈ ve naˉ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ hpaw tcuh sheˍ ceˇ le, 14 nyi k'awꞈ jehˇ k'ai heꞈ ceˇ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon. Maˇ heˆ law k'o hk'e sawˉ taˍ yoˬ k'oˆ a ve le, a suhˉ teˇ nyi law k'o, 14 nyi, 14 nyi k'awꞈ jehˇ tcuh k'ai tuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, teˇ pawˆ maˇ teꞈ k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, a naˍ โควิด chi awˬ hk'e, k'awꞈ maˇ sheˍ law ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e 14 nyi teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ tawˆ e sheˍ ceˇ mehˍ le, 14 nyi. K'oˆ gaˇ ve le, yaˇ ehˉ le, online hpawˇ 14 nyi g'a k'awꞈ caˉ hiˆ k'ai heꞈ ve le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a hpaw heꞈ naˉ le, chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi จังหวัด law k'o, จังหวัด awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ yawˇ hui hto tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ le 14 nyi le online hpawˇ g'a k'awꞈ hiˆ sheˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 14 nyi chi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve le, yawˇ k'ai leh daꞈ la ve law k'o le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˍ hpaw tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, a naˍ โควิด htaꞈ g'a nyi ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ yaꞈ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ yaꞈ kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ le, a naˍ โควิด hk'a suh le. Mvuhˇ shawˉ teˇ ceuˬ tawˆ la ve, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh teˇ ceuˬ k'awꞈ pa laˇ la ve, shawˉ teˇ naˍ kaꞈ tawˆ la le, a nyi yehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ leh le, hk'e k'o hk'e maˇ heˆ law k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ laiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ gu hehˇ a ve hpaw tuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a nyi htaˇ hpawnˬ daꞈ ve liꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e, 14 nyi g'a k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e online g'a k'awꞈ hiˆ tuˬ k'oˆ chehˇ ve law le. K'awꞈ jehˇ heꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le, liꞈ henˇ yehˬ maˇ g'a k'ai heꞈ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ shehˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a, chi ve awˬ lawn le, a loˇ yaꞈ naˍ tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ lawn awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ a. Baꞈ hk'aw cuˇ awˬ lawn awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ a le. Chi ve awˬ lawn nawˬ k'oˆ maˍ piˇ le. Ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ mehˆ kehˬ maˇ keu leh. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o hk'e ngaˬ chi awˬ hk'e kanˉ te laˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ te laˬ ve chi awˬ hk'e a laˬ hk'e teˇ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ leh, HIV awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o hk'a caweh naˬ g'a hk'a caweh shiˍ ve le. Hk'e k'o hk'e ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ te leh chi beuꞈ teˇ co hk'a gaˬ kaꞈ le, nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ hpaˍ laˬ awˬ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma AIDS a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e kawˆ jaˇ sheˍ ve k'oˆ ve chaw le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, oˇ ca guiˇ toˇ e htaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ a gaˉ law k'o ca k'aˆ toˇ e ve k'oˆ law mehˍ le. Ca guiˇ toˇ e kaꞈ k'aˆ toˇ e ve k'oˆ law mehˍ le. Ca k'aˆ toˇ e htaˇ k'o maˇ kawˆ naˇ. Chi hk'e hk'e ca k'aˆ toˇ e kaꞈ maˇ kawˆ, maˇ faˍ. A teˇ hkui nawˬ naꞈ tawˇ mvuhˇ tawˇ ca te toˇ ve AIDS a naˍ geh la mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, AIDS a naˍ k'oˆ ve a ma te awˬ pfuhˇ ma haw hui hui cawˬ ve laˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Hk'e te leh maˇ ca kawˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma leh k'awꞈ tehˆ g'a laˇ k'o kawˆ jaˇ ve. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e ca kaˇ toˇ a leh le tzuhˬ bvuhˆ a htaˇ k'o maˇ kawˆ naˇ. Tzuhˬ bvuhˆ ve na leh k'o teˇ pawˆ k'awꞈ kawˆ jaˇ ve, kawˆ jaˇ te leh awˬ hk'e tawˇ pa leh k'o yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ jehˬ awˬ ca guiˇ a maˇ k'oˆ, hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ jehˬ ca zaꞈ maˇ k'oˆ naˇ. Chi hpaˇ chi ma chi awˬ hk'e awˬ hpawˇ mawˇ mehˆ k'o miˇ ma AIDS a naˍ te leh geh suh mehˍ hk'e k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, kawˆ jaˇ ve, kuˇ e te ve kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ mawˇ naˬ hkeh k'oˆ a yehˬ leh awˬ hk'e mawˇ hkui mehˆ kuˇ a le. Mvuhˇ kaꞈ ceh awˬ g'aˇ yehˇ chi te tehˬ ve naˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ k'ai maˇ haˆ le, naˆ tsuhˇ kaꞈ ca tehˆ maˇ haˆ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o awˬ hk'e HIV a naˍ chi awˬ hk'e nawˬ vaiˇ vaiˇ tehˆ g'a law k'o le, naˆ tsuhˇ haˆ g'a caˇ haˆ g'a dawˬ haˆ g'a gu law k'o awˬ hk'e na la hkehˇ la ve k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ g'a naˬ sheˍ htaˇ haˆ g'a gu law k'o maˇ kaꞈ maˇ suh le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma te le k'o, yawˇ naˆ tsuhˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ to hk'aw cawˬ kaꞈ maˇ suh naˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve chi le yaꞈ nyi. Ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, oˇ hk'e a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve naˇ, chaw teˇ hpaˍ le ca guiˇ toˇ a leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ ca zuhꞈ ve, oˇ hk'e te leh awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ leuˇ leh teˇ kaꞈ kaꞈ ca zuhꞈ leh caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ te dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ teˇ hpaˍ tehˆ nyi gaˇ law k'o chi teˇ hkui tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. HIV test tehꞈ k'oˆ ve naˇ, awˬ pfuhˇ ma tehˆ nyi tuˬ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ tehˆ g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ tehˆ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e gu hehˇ a loˬ ceˇ mehˍ le. Gu hehˇ a loˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi peuˬ a laˇ law k'o awˬ hk'e taˍ hawˉ k'ai yoˬ k'oˆ a law mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e awˬ yaw teˇ kaꞈ รับรอง leh awˬ hk'e yawˇ hk'a lehˬ ทดลองวิจัย te-oˬ ve le. Chi hk'e te ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ shaiˍ awˬ hk'aw lo teh hawˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ shaiˍ awˬ hk'aw lo nyiˇ yaꞈ tehˆ ve law le. Tcuhˇ g'uiˬ hpawˇ leh suhˍ hpawˇ tehˆ ve cawˬ ve law le. Tcuhˇ g'uiˬ ve ha tehꞈ hawˉ te leh awˬ hk'e tehˆ ve chi oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ tehˆ piˇ jaw le. A ma te le k'o, chaw 20 naˍ htiˇ hk'e ceh yehˇ ve ceˇ le. Tcuhˇ g'uiˬ tehˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ tehˆ k'o hk'aˬ ma naˉ laˬ nawˇ meuˇ ve suhˍ. Suhˍ tehˆ law k'o 1 naˍ htiˇ ceh ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa law k'o, oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh nawˬ suhˍ tehˆ k'oˆ laˇ, Chi beuꞈ teˇ co-e chi awˬ hk'e chaw maˇ juˆ tehˆ sheˍ le. Test k'oˆ ve chi awˬ hk'e cawˬ maˇ cawˬ ve a le, yawˇ antibody k'oˆ ve naˉ, awˬ hpfuhˇ ma cawˬ maˇ cawˬ ve a. Chaꞈ nyi tehˆ nyi ve chi chaw laꞈ leh meuˇ a ceˇ ciˉ ceh k'ai ve le, yawˇ hk'e te juˆ laˇ. Oˇ kaꞈ teˇ jaˆ nyiˇ jaˆ hk'e te nyiˉ kaˬ leh oˇ ve ceh tehˆ ve teˇ hkui teˇ naˇ htiˇ awˬ hk'aw ceh suhˍ ve le. Tawˇ paˉ law k'o antibody naˉ, nawˬ awˬ hpfuhˇ ma cawˬ law k'o awˬ hk'e awˬ suhˉ chi hk'e tawˆ la ve k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e te suhˍ hk'awꞈ nawˉ e nawˬ naˆ chiˇ yaꞈ k'ai leh ca k'awꞈ tehˆ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh tcuhˇ g'uiˇ law k'o awˬ hk'e yawˇ tehˆ tuˬ ve oˇ ve cawˬ le, paˉ nehˇ ve oˇ ve luˉ k'oˍ biˆ hk'e le ve naˉ. Chi te leh awˬ hk'e awˬ hk'aw chaw gehˆ ve le. Chi teˇ hk'aˇ ภูมิแก้ม k'oˆ ve naˉ, กระปุกแก้ม k'oˆ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ teˇ hk'aˇ, tcuh tehˇ paˇ chi ve a, awˬ g'uiˬ k'oˆ chi gehˆ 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 leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ gehˆ leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ gehˆ leh teˇ hkui hkui mehˍ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ ve chi hk'e ve awˬ jaˇ naˉ. Gehˆ leh hk'e te teˇ hkui hkui mehˍ k'o, yawˇ oˇ ve chawꞈ laˇ ve le. Chawꞈ laˇ law k'o oˇ ve tehˆ nyi k'o g'a ve 20 naˍ htiˇ hk'e ceh g'a law ve yoˬ le. 20 naˍ htiˇ ceh ce le. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'o a naˍ g'a ve, hk'aˬ hk'e k'o a naˍ maˇ cawˬ ve saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. Chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui leh awˬ hk'e tehˆ g'a law k'o awˬ hk'e le. Tehˆ g'a law k'o chi awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ g'a awˬ lawn k'o le, taˍ g'a law k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu ve aꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te gaˇ law k'o awˬ hk'e, oˇ ve shu nawˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a leh piˇ laˇ ve lehˬ, ไทย hkawˇ k'o การให้คำปรึกษา k'oˆ ve naˉ hk'a leh te laˇ ve le. Oˇ hk'e te shiˍ htaˇ nawˬ hui a naˆ tsuhˇ caˇ ve dawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ leh, haˆ k'oˆ maˍ laˇ law k'o neˇ kaꞈ haˆ nyi awˬ to a shu yawˇ awˬ to yawˇ haˆ nyi haꞈ shaˉ leh, yawˇ hk'a dehꞈ gu na la tuˬ ve le, hkehˇ la tuˬ ve naˉ, awˬ hpfuhˇ ma awˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a naˬ tuˬ ve le. โรคร่วม k'oˆ ve naˉ ne, oˉ k'oˍ naˬ tcuh yehˇ naˬ ma oˇ hk'e maˇ a naˬ oˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve a le. Awˬ g'aˇ cawˬ k'o le, hk'e k'o chi kaꞈ le, awˬ bon cawˬ leh le daꞈ ve awˬ lawn teˇ lawn yoˬ le. Tehˆ tuˬ ve awˬ hk'ui chi hk'e te tawˆ la leh hawˇ ve chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw cawˬ k'o haˆ haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ leh maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon pawˆ ka ve faˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi beuꞈ teˇ co-e chi awˬ hk'e ca k'awꞈ nyi ve Laiˉ miˬ naˉ, ngaˬ hui chaw Htaiˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Laoˇ miˬ kaꞈ, Manˇ miˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tehˆ vaiˇ le, tehˆ g'a vaiˇ law k'o hk'e, haˆ gu law k'o hk'e, chaw maˇ suh mehˍ le. Awˬ chi hk'awꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ suh sheˍ. Hk'e k'o chi a pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chi hk'e le te tawˆ laˇ law k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve, haˆ vaiˇ vaiˇ suhˍ ci gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chaw maˇ suh cawˇ ve, a naˬ chi teˇ hkui ve HIV a naˬ chi ธรรมดา hpehꞈ la-oˬ ve naˉ le. K'oˆ k'oˆ law k'o hk'e, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ, shu kaꞈ awˬ paˇ kaꞈ maˇ k'ai, chaꞈ kaꞈ chaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ hkui chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve naˉ hk'e kaꞈ ธรรมดา hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh awˬ hk'e a naˬ chi a pa taw leh maˇ suh tuˬ ve chi awˬ hk'e awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ yaꞈ tawˆ la ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve chi le, aˉ nyi htaˇ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ k'oˆ k'aoˍ ve le dawˇ nawˇ chehˇ awˬ le naˍ peuˬ laˬ taˉ htaˇ le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ le, บัตรคนจน chi awˬ hk'aw lo hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ 50 baꞈ le teˇ ha pa nyiˇ g'a ve k'oˆ ma chaw yuˬ tawˆ g'a ve le. Hk'e te leh, ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ ha pa gaˬ ngaˬ hui maˇ g'a ve le, บัตร chi awˬ hk'aw lo le 50 baꞈ le teˇ ha baꞈ ve chi le. Chi htaꞈ pa taw le hpu chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ neˇ hui g'a muiˬ jaw ve teˇ ha pa ve aꞈ 50 baꞈ leh teˇ ha baꞈ ve chi le. Peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ve chi le hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh, gaˬ la tuˬ ve hk'aˬ teˇ nyi piˇ laˇ tuˬ ceˇ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon a. Ha pa shiˉ shehˆ nyi le, shehˆ nyi. K'awˇ ha pa, k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi gaˬ la tuˬ ve suhˉ awˬ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi yoˬ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi k'awˇ ha pa htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ teˇ baˬ ha pa k'oˆ leh, oˇ ve Laˇ huˍ k'o shehˆ teˇ baˬ, shehˆ teˇ baˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui, shehˆ teˇ baˬ ha pa k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ kaˇ laˇ ve aꞈ yehˇ ve, kaˇ laˇ k'o September k'o naˉ le. Hk'e k'o chi ve chi le 50 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 500 baꞈ hk'e le, hpu nyiˇ tawˆ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi laiˉ ha pa pawˆ daꞈ ve maˇ g'a ve, teˇ pawˆ teˇ piˇ la ve ceˇ le, hpu yuˬ g'a ve le chi le. Nawˬ ve บัตรคนจน oˇ ธนาคารกรุงไทย ATM awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'aˇ lo caꞈ keu leh le, yuˬ tawˆ g'a ve le chi le. Hk'e k'o, teˇ ha pa ve 50 baꞈ g'a jaw ve le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ mehˍ. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ le chi le. Hk'e te leh teˇ ha pa ve aꞈ 100 baꞈ g'a ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ 1000 baꞈ hpu nyiˇ tawˆ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ, g'a kuiˬ hpawˇ teˇ mawˬ le chaw mawˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e, ngaˬ hui รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ le, cuˇ yiˍ cawˬ leh hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a ve law le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Dawˇ law a le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ k'o ngaˬ kaꞈ taˇ leuˉ. Hk'e k'o le, chi ve chi ha pa suhˉ shehˆ nyi k'awˇ ha pa htaˇ le, ธนาคารกรุงไทย le ATM awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve บัตรคนจน chi caꞈ keu a leh le, ca nyiˇ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ hpu yuˬ g'a ve le chi le. Mawˇ maˇ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ ve le chi teˇ diˬ law k'o le. 50 baꞈ e, ngaˇ hk'e te leh 50 baꞈ g'a jaw ve law k'o hk'e, 500 g'a ve ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ tawˆ g'a ve. 100 baꞈ g'a jaw ve law k'o, 1000 baꞈ le. Chi ve chi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a jaw meuꞈ ve รัฐบาล hpu maˇ g'a keu laˇ ve laiˉ ha pa k'e awˬ ve ceˇ. รัฐบาล kaꞈ hpu peu eˬ leh le. Hk'e te leh, chi laiˉ ha pa ve pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve ceˇ. Aˬ ma te kaꞈ teˇ yaꞈ te g'a awˬ naˉ le saꞈ caˬ hkaˇ bawˬ le. 500 baꞈ leh 1000 baꞈ gaˬ awˬ k'o le. 500 baꞈ te g'a law k'o hk'e, ngaˬ hk'e le caˬ hk'a beuˬ caˇ law k'o teˇ kuiˬ kaꞈ shawˍ g'a oˬ le. 1000 baꞈ g'a ve law k'o hk'e teˇ kaꞈ shawˍ g'a oˬ ve le. Chi kaꞈ le, peuˬ laˇ ve เงินพิเศษ kaꞈ maˇ heˆ le, peuˬ laˇ ve g'a jaw a ve le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ mawˬ le ngaˬ le. K'oˆ laˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ teˇ ha pa ve aꞈ 50 baꞈ hpu nyiˇ g'a ve, teˇ ha pa ve aꞈ 100 baꞈ, baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo hpu nyiˇ g'a ve chi chi beuꞈ mehˍ a g'a ve le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ maˇ suh k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh le, peuˬ laˇ htaˇ g'a muiˬ jaw a ve chi teˇ hpaˍ laiˉ ha pa maˇ g'a keu laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ tiˉ tiˉ diˬ te piˇ laˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui oˇ ve shehˆ nyi aꞈ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh tuꞈ shawˍ gaˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ hto laꞈ k'oˆ ve le. Le nawˬ a ciˉ k'oˆ piˇ ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ le. Le hk'e k'o hk'e nawˬ ve hpu oˇ ve chi loꞈ la maˇ loꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ shawˍ le, tuꞈ shawˍ leh hk'e na nyi gaˇ law k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 021092345 chi ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh กด กด 3 ceˇ mehˍ le, ตามด้วย 3 le, ตามด้วยกด 1 ceˇ mehˍ le. A lo hk'a cawˇ leh te haˍ law yoˬ le, hk'a cawˇ haˍ law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a maˇ g'a ve nawˬ hui shiˍ gaˇ law k'o le, tuˉ ATM le, ธนาคารกรุงไทย ve awˬ hk'aw lo chi ve chi baꞈ hk'aw co chi ATM hk'e le ve mehˍ oˇ caꞈ keu g'a ve le yawˇ le. Caꞈ keu a leh nyiˇ a nyi hpehꞈ ve le nawˬ hui ve รหัส cawˬ le. Baꞈ hk'aw co ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e ve te piˇ jaw leh le, ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ ประสบการณ์ cawˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o le chi ve chi le baꞈ ATM hk'e le yoˬ le, oˇ caꞈ keu piˇ a le, tuˉ ATM ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh nawˬ cuˇ awˬ hk'aw leuˆ tuˬ ve cawˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh, cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nyiˇ piˇ a le, nyiˇ piˇ a leh nawˬ ve hpu chehˇ nyi hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ haˍ jaˇ tuˬ ve law le, hpu cawˬ haˍ laˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca nyiˇ tawˆ e tuˬ ve hk'e k'o, chaw mawˇ maˇ te puiˉ law k'o yaˇ g'a suhˍ k'ai sheˍ ve le, awˉ lawˉ teˇ pawˆ law k'o. Saˍ ca hkaˇ bawˬ chi hk'e kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te g'a ve oˇ nawˬ hui โครงการธงฟ้า le, บัตร hk'aw co mawˇ pa caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ chehˇ g'a ve. Oˇ kaꞈ kaꞈ le a cuˇ chehˇ nyi a hpu loꞈ la awˬ le naˍ ngaˬ ve k'oˆ leh le chehˇ nyi tcuh hpehꞈ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ pa caˇ hpehꞈ a laˇ chi ve. Pa caˇ kaꞈ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ shu hpu piˇ laˇ maˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu leh yuˬ, hpu to yuˬ tawˆ gaˇ k'oˆ k'o le, ธนาคาร tuˉ ATM กรุงไทย g'a k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh mawˇ k'awꞈ caˇ leh pa caˇ gaˇ k'oˆ k'o kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ teˇ caˇ lehˬ le, cawˬ law k'o le, pa caˇ k'ai hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, บัตรคนจน le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw le teˇ ha pa ve a, 500 500 baꞈ le mawˇ pa caˇ g'a chehˇ a ve leh le. Oˇ ve hk'aˇ suh pa caˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o g'a maˇ g'a ve kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ tcuh nyi kaꞈ hpehꞈ ve. Shu te laˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ maˇ te laˇ k'o nawˬ hui yaˇ suhˍ leh ธนาคารกรุงไทย mehˍ le tuˉ ATM awˬ hk'aw lo ca chehˇ nyi hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui hk'e hk'aw hk'oˆ suhˍ kaꞈ tuˉ ATM cawˬ la leh le. Maˇ heˆ kaꞈ chi mawˇ hawˉ kuiˬ shu บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawˇ pa caˇ kuiˬ awˬ te awˬ le, a ciˉ chehˇ nyi laˇ ngaˬ hpu g'a maˇ g'a awˬ ve g'a awˬ lawn k'o mawˇ ca yuˬ e maˇ heˆ kaꞈ nawˬ geh mawˇ k'awꞈ vuiˬ a k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ taˍ tuˬ teˇ maˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu ca nyiˇ ve teˇ pawˆ le le, nawˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ faˍ le, faˍ hk'a dehꞈ faˍ maˇ te le k'o, ATM awˬ hk'aw kaꞈ โควิด tawˆ la puiˉ ve mehˍ. ATM awˬ hk'aw maˇ tawˆ la oˇ chaw htawˇ a ve a le saˍ ca hkaˇ bon yawˇ ha ATM le tuˉ MTN nawˬ hui hpu ca nyiˇ k'o, tawˇ pa k'o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca nyiˇ a law k'o, nawˬ yawˇ k'awꞈ caˉ k'ai law k'o oˇ ve chi nawˬ kaꞈ k'awꞈ geh la g'a ve. Aˬ ma te le k'o nawˬ oˇ kaꞈ ca htawˇ a ve teˇ htaˇ yawˇ ve laꞈ sheh le, awˬ miˇ teˇ g'uiˬ naˉ, a naˍ awˬ hpfuhˇ ma teˇ g'uiˬ ca cawˬ ve nawˬ ca k'awꞈ yuˬ laˇ leh hk'e, nawˬ to aꞈ suhˆ ve maˇ k'oˆ, nawˬ naˍ hk'awˇ aꞈ suhˆ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le, saˍ laꞈ awˬ chawˇ yawˇ awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e teˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ceˇ k'o ma awˬ baˬ kaꞈ maˇ tawˆ e jaw ve. Teˇ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ceˇ awˬ baˬ maˇ tawˆ e ve, โควิด hpehꞈ kaꞈ ve maˇ tawˆ e ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yawˇ yaˇ chi mvuh mvuh teˇ pawˆ e tawˆ e ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chi awˬ baˬ tawˆ e ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ baˬ tawˆ e leh hk'e ca hpawnˬ daꞈ ca jeˬ daꞈ e kanˉ ca te oˇ hk'e k'ai ve. Hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hpa hk'a lehꞈ beh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, peuˬ laˉ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ chi Covid geh law ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ awˬ yaˇ kaꞈ chi nyiˇ tcuhˉ hk'e awˬ baˬ maˇ g'a tawˆ e ve ceˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e te geh ve heˉ le nawˬ hui dawˇ law k'o, k'oˆ gaˇ ve chi yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yawˇ awˬ miˇ ma chi veuꞈ k'aˇ teˇ g'awˆ chiˇ piˇ ve naˉ, g'awˆ chiˇ piˇ ve, hkuiˉ nu tcuhˉ a ve k'awꞈ la ve teˇ g'uiˬ g'awˆ te ve le. Oˇ hk'e te ve htaꞈ g'a ve law ceˇ le. Hk'e k'o hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ law k'o naꞈ hk'awˇ beh ve oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ yuˬ k'awꞈ la law k'o paˇ suh teˇ g'aˇ hteˆ leh, oˇ htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw g'awˆ keu cawˇ law le. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw siˉ lai ve law k'oˆ ma. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve liˇ keu awˬ ve kaꞈ laiˉ pawˆ kaꞈ te a leh yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'oˆ ceh tiˉ chehˇ le yawˇ hui. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ le, oˇ naˆ kaꞈ อนามัย hpa maˇ heˆ ve oˇ ve le law k'o le, teˇ nyi pun teˇ nyi le nehˆ a laˇ kaꞈ haˆ g'a pa ve le. Oˇ ve leh nehˆ awˬ lawn k'o le a naˍ chaw shaˍ leuˉ leh k'awꞈ loꞈ la nga ve ceˇ. Hk'e k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ le nehˆ a laˇ k'o maˇ heˆ kaꞈ le nyi haˉ leh teˇ kaꞈ ca k'ai aˉ k'o le, haˆ g'a pa ve hk'e te leh htaˇ hk'a yaꞈ hk'a dehꞈ te leh g'awˆ baˬ k'oˆ ve law le. Chaw oˇ taˇ g'awˆ baˬ tuˬ ceˇ awˬ lawn k'oˆ ve leh awˬ pfuhˇ ma nehˆ a k'o le, ca g'awˆ e ve maˇ k'oˆ ca k'awꞈ dawꞈ e ve chaw le laꞈ sheh aꞈ te leh chaw awˬ to hk'aw a naˍ k'awꞈ pehˉ k'ai la ceˇ. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ceh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law le. Chaw hk'aˬ beh ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to 80 เปอร์เซ็นต์ 90 เปอร์เซ็นต์ hk'e hoˆ g'a, chi hoˆ a k'o le, beh a law k'o hk'e faˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ hk'a leh g'a faˍ cawˇ ve hk'e k'o hk'e teˇ nyi pun teˇ nyi ceh yehˆ k'oˆ ve law le ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˉ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ iˉ kaˆ ca nehˆ maˇ k'oˆ tcuhˉ hui hehˆ hteˇ hui hehˆ hteˇ hui ca te leh nehˆ jaˇ awˬ lawn k'o haˆ paˆ k'oˆ ve law le. Teˇ maˬ teˇ taˇ pfuhˇ tawˍ mehˆ leh kanˉ te law k'o maˇ heˆ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai law k'o, naˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ jaw le. Chaw kaꞈ miˇ chaw hk'aw kaꞈ teˇ maˬ keu leh chaw kaꞈ teˇ maˬ chaw hk'a leh hoˆ a te ve le. Nawˬ gaˬ leh mehˆ mvuhˇ nyi a hk'e te nyi leh hehˆ htuˇ te laˇ chaw maˇ jaˇ maˇ hkui tcuhˍ yehˇ peˆ lawˇ teˇ pehꞈ na lonˉ hpawˇ tawˆ la ve le. Co ngawˇ shiˍ ve k'awꞈ tcuhˉ maˇ hpehꞈ o le. Oˇ hk'e kaꞈ ca k'ai mehˍ puiˉ ve chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui สำรอง kaꞈ teˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'e pfuhˇ tawˆ k'o daꞈ ve le. Maˇ hk'aˇ le oˇ ve kaꞈ teˇ hkui law k'o teˇ baꞈ kuiˬ nyiˇ baꞈ shehˆ baꞈ ceh le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ hteˇ ve kaꞈ, shehˆ hteˇ ve kaꞈ 100 baꞈ ceh kaꞈ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ ve awˬ to a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ g'a pawˆ ka g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ oˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve 2 baꞈ hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ piˇ laˇ k'oˆ a ve yaꞈ hk'aˇ hpu chaw le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la heꞈ k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ caˉ nawˬ hui geh k'awꞈ piˇ laˇ maˇ g'a heꞈ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ caˉ daꞈ laˬ ve htaꞈ g'a law a ve le. Chi awˬ hk'e laˇ htaˇ baˆ suhˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve le, yawˇ 31 nyi aꞈ taˍ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ yehˬ teˇ kaˬ kaˬ lo k'o aˉ nyi htaˇ kaꞈ oˇ piˇ ve le. Hk'e te leh awˬ teˇ kaˬ kaˬ lo k'o yaꞈ nyi taˍ loꞈ la ve le. Hk'e k'o taˍ loꞈ la la k'o hk'e ngaˬ hui a teˇ pawˆ tiˉ yawˇ liꞈ henˇ yehˬ ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ laˇ sheˍ law k'o nawˬ hui taˇ k'ai sheˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o hk'e hpu maˇ loꞈ loꞈ e kaꞈ k'ai law k'o awˬ yanˇ shu ve naˉ. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui liꞈ henˇ yehˬ caˉ daꞈ la leh awˬ hk'e hpu g'aˇ mehˍ ca yuˬ laˇ yaꞈ nyi naˍ baꞈ teˇ te leh awˬ hk'e 20, 30 le. Oˇ hk'e teˇ moˍ k'aw lawˉ ca yuˬ laˇ k'oˆ htaˇ k'ai le. Maˇ heˆ law k'o hk'e nawˬ k'ai law k'o awˬ yanˇ shu baiˬ la naˉ teꞈ chiˉ. A naˍ a naˍ kaꞈ hkiˉ g'a hkiˉ g'a faˍ ve hk'oˆ kaꞈ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na leh nawˬ aˉ poꞈ hk'aˬ ca vuiˬ laˇ ve le ceˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Ngaˬ aˉ poꞈ chi vuiˬ kuiˬ ngaˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve le, San Francisco hpawˇ laˬ ve le, a pa caˬ lonˉ leh a mehꞈ na htiˇ yawˇ hui fuiˉ laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o hawˉ kuiˬ maˇ mawˬ le ngaˬ kaꞈ le. A hk'e liˇ g'a ve hk'e te leh awˬ hk'e a hk'e liˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve Laˇ huˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve aˉ poꞈ kaꞈ dawˇ law kaꞈ maˇ shaˍ neuˉ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, na laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ pon a, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve le. Nawˬ ve โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Ngaˬ oˇ ve caˇ laˇ oˇ ve awˬ meh ceˇ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o a sheh mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la gaˬ la leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ keu piˇ a ve le. Ngaˬ mawˇ maˇ loꞈ e k'o maˇ g'a maˇ nyi mawˬ law. Ngaˬ mawˇ chi. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui aˬ miˍ aˉ htaˇ teˇ k'o awˬ hk'e chaw awˬ meh maˇ g'a htiꞈ laˇ te leh awˬ hk'e, chaw awˬ meh maˇ g'a htiꞈ laˇ te leh awˬ hk'e, caˇ laˇ 2000 baꞈ g'a ve k'oˆ laˇ oˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ aˉ htaˇ 2000 baꞈ ngaˬ k'oˆ meuˍ ve chi awˬ hk'e awˬ meh chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ awˬ hk'e Viˉ la van meh ve le, Viˉ la van ca kaˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o Maw leˇ meh ceˇ meh, Maw leˇ le, Maw leˇ. Yawˇ ma chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ve 1000 baꞈ taˇ laˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 7000 hpaˆ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ nyiˇ hpaˆ k'awꞈ keu laˇ k'o hk'e 9000 hpaˆ le, 9000 hpaˆ naˉ. Hk'e te leh a sheh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le, a sheh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ shehˆ g'aˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e k'awꞈ keu laˇ ve le, k'awꞈ taˇ laˇ ve 600 baꞈ le. Na miˇ hkaˇ ceˇ, na e kawˍ leh awˬ hk'e miˬ maˆ meh ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e yawˇ hui teˇ g'aˇ ve 200 200 pawˇ leh awˬ hk'e 600 baꞈ keu laˇ lawˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'e คริสตจักรบ้านโป่งพัฒนา k'oˆ le meh aiˉ lo cawˬ ve ceˇ, nuˇ kaꞈ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e taˇ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ a shaꞈ caˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ taˇ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e cawˬ ve 7000 hpaˆ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ leh awˬ hk'e anˇ htaꞈ ve caˇ laˇ kaꞈ k'awꞈ pawˇ k'o 2600 k'awꞈ pawˇ hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui 10343 baꞈ gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ mawˇ ca k'awꞈ vuiˬ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Mawˇ ca vuiˬ ve chi mawˇ vuiˬ teˇ kaꞈ hiˉ hiˉ k'aw hiˉ hk'e g'a vuiˬ ve hk'e k'o, k'awꞈ hteˆ tuˬ ve ve kaꞈ a laˬ hk'e 1000 peuˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw leh oˇ suˍ hpfuhˇ a maˇ k'oˆ sheˍ mehˍ le. Suˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ ve awˬ kawˍ yehˇ te law k'o suˍ hpfuhˇ chi teˇ pawˆ ve 2000 hpaˆ a laˬ hk'e 3000 hk'e peuˬ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e chi kaꞈ g'a k'awꞈ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e jaˇ ve chi teˇ hkui chi beuꞈ teˇ co-e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e lawˬ lehꞈ paˍ maˇ heˆ oˬ le. Lawˬ lehꞈ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ tanˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ le. Piˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ chaw yaˇ ga ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ yaˇ ga ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ te-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh hk'e shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh chi teˇ pawˆ awˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a loꞈ-e-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e a sheh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ caˇ laˇ teˇ g'uiˬ le awˬ meh teˇ g'uiˬ chaw keu a laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e ca nyi nyi sheˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui k'awꞈ taˇ laˇ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o hk'e lawˬ haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon lawˬ haꞈ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve โครงการ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ te tuˬ ve le k'oˆ leh hk'e ngaˬ kaꞈ teˇ hkawꞈ hpu a law a sheˍ ve le. Hk'e k'oˆ piˇ a ve le. Chi teˇ hkui hpu peuˬ leh awˬ hk'e hpu a law chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu teˇ diˬ ehˉ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve mawˇ maˇ g'a vuiˬ sheˍ hk'e k'oˆ piˇ a ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o taˇ gaˇ paˍ law k'o kaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e บัญชี lawˬ laˇ kaꞈ บัญชี peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e mawˇ vuiˬ taˇ gaˇ le, maˇ maˆ, saˍ laꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ maˆ lonˉ teˇ taˍ lonˉ taˇ gaˇ ve k'oˆ ma, maˇ heˆ leh maˇ maˆ teˇ hpehꞈ taˇ gaˇ ve k'oˆ le. Teˇ kawˍ ve 30 hteˆ cawˬ ve le, maˇ maˆ ehˉ teˇ taˍ ehˉ ve le, 30 hteˆ ve chi hk'e ngaˬ hk'e oˇ ve awˬ kawˍ yaˇ maˇ maˆ 10000 hteˆ keu piˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon 10000 hteˆ leh maˇ maˆ awˬ kaˍ pawˍ keu piˇ ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ maˆ 10000 hteˆ keu a leh awˬ hk'e pa kaˍ pawˍ awˇ maˬ awˇ maˬ keu a ve 10 maˬ taˇ gaˇ k'oˆ lo kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ shawˍ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ hk'e le ve kaꞈ le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chi k'awꞈ maˇ jaˇ law le. Baꞈ maˇ cawˬ leh naˉ, ngaˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ chi hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve k'o lawˇ neˉ piˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o hk'e baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e ngaˬ hui laˇ htaˇ baˇ teˇ kaꞈ ga ve htaꞈ g'a caˇ chehˇ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw chi teˇ moˍ chi hk'aw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga piˇ le, hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˇ ga, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ ga piˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw ga piˇ a pa taw g'a caˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ ve a suhˉ teˇ hpfuhˆ shehˆ hpfuhˆ teˇ hpfuhˆ gaˬ leh, oˇ hk'aˬ le maˇ mehˍ le awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw ga piˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, chi beuꞈ teˇ co-e saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ehˉ k'oˆ leh peh jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyiˇ g'aˇ hk'e le โครงการ te leh tawˆ la leh awˬ hk'e chi hk'e le hpu ca leh ga ve maˇ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shiˍ daꞈ le, bon maˍ paˍ k'o bon teˇ maˍ k'ai ve naˉ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e te puiˉ ve chi cuˬ ehˉ tcuhˉ chehˇ ve le. Cuˬ ehˉ tcuhˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve le, haˍ g'awˇ yaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui cuˬ tcuhˉ leh awˬ hk'e tanˇ paˍ cawˬ law k'o hk'e cuˬ tcuhˉ leh hk'e oˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e bon maˍ paˍ k'o bon hk'a dehꞈ maˍ k'ai le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kanˉ chi hk'e te paˍ law k'o hk'a dehꞈ te, tanˇ paˍ hk'a dehꞈ taˆ le. Hk'e Hk'e haˍ g'awˇ yaˇ lo k'o hk'a lehˬ law mehˍ le. OK. Ngaˬ huiˉ maˇ vuiˬ ve aˉ poꞈ chaw le Laˇ huˍ a gaˉ le, Laˇ huˍ a gaˉ k'oˆ ve aˉ poꞈ veuˬ k'a mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve g'aw shaˍ le. Laˇ huˍ paˍ meh ve k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ ca aˉ poꞈ veuˬ a ve aˬ ma Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ le ceˇ, Laˇ huˍ a gaˉ k'oˆ ve chi yoˬ le. Laˇ huˍ a gaˉ hk'aˬ hk'e chehˇ ve le. Laˇ huˍ a gaˉ chi awˬ le maˇ oˬ ve Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ chehˇ ve le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ cawˬ le hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve, yawˇ kaꞈ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ceˇ le, teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la lawˬ le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui mawˇ vuiˬ g'a laˇ htaˇ k'oˆ laˇ htaˇ awˬ meh k'awꞈ keu laˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. Hk'e k'o a hpaw meh ve teˇ g'aˇ สวัสดีค่ะ ceˇ, ngaˬ kaꞈ a ciˉ ga laˇ ceˇ le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ laˇ lawˬ le teˇ g'aˇ kaꞈ le. Aˬ mvuhˬ suhˉ awˬ mawˇ vuiˬ k'awꞈ la htaˇ le awˬ meh keu laˇ k'awꞈ laˇ htaˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ bon te leh oˇ kaꞈ keu laˇ le. Na miˇ caꞈ aˉ oˉ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ oˬ ceˇ, na maˇ g'a puiˉ yoˬ, nawˬ huiˉ maˇ kaꞈ k'oˆ piˇ maˇ taˍ awˬ hehˉ ceˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, ngaˬ huiˉ maˇ k'oˆ paˍ leh g'a k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ paˍ chi awˬ hk'e teˇ haˉ teˇ g'a k'aoˍ ve le. Yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ caˇ ve ceˇ mehˍ a le ceˇ, a lo yaꞈ puiˉ ngaˇ shaˍ g'a caˇ ve le, pa kehˬ pa caˆ meuˍ leh ve le, daꞈ k'aˉ lu geh awˬ le. Ngaˬ viˉ ma yuˬ k'oˍ a la leh le g'a caˇ ve le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ te a ve teˇ geh pawˇ te a ve le. Daꞈ k'aˉ lu kaꞈ ngaˬ shaˍ ve, ngaˇ hk'ehˇ kaꞈ ngaˬ hpeꞈ a ve le. Aˉ hpeꞈ k'o nawˬ yaˇ te a ve law le, nawˬ mehˍ lehˬ te tuˬ ve le. Hk'o tsuhˇ te leh te a ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te a ve le. Teˇ geh hpoˆ te a ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ mehˍ le, yaˇ kaꞈ te tcuh ve le, yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e chi beuꞈ teˇ co e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ la yoˬ mehˍ le, g'a oˬ hu ma maˇ caˉ ve mehˍ k'o, chi a pa taw leh yaˇ kaꞈ aˉ hpeꞈ g'a te jawˬ tcuh ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ pawˇ te a ve le. Hk'e k'o aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, meuˇ ciˇ tuˬ awˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui geh k'o ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ceˇ le. Haˍ k'aˉ jaˇ le, ga daꞈ gaˇ kaꞈ ga daꞈ maˇ g'a le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ, piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ le. Piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ le. Aˉ poꞈ hk'aˬ hk'e awˬ ca vuiˬ laˇ le daꞈ caꞈ ceˇ le, vuiˬ kuiˬ awˬ ti maˇ suhˍ le ngaˬ kaꞈ le. Hk'e te leh, g'a oˬ law saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. Le hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ le. A lo yaꞈ puiˉ chaw htuˇ le a caˇ leh awˬ piˍ hawˉ daꞈ jaˇ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui kaꞈ awˬ bon uiˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ maˬ viˉ la va le feu laˇ ve le htuˇ le a shehˍ shehˆ suhˍ le chi chi neˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw mehˍ jaˇ suhˉ te leh hawˉ mehˍ jaˇ la. Ngaˬ k'awꞈ hpaw toˆ e maˇ taˍ oˬ le, htuˇ le suhˍ hkuˇ caˇ laˇ ve, awˬ suhˍ ehˉ chi shehˆ suhˍ keu law htaˇ ngaˬ hpaw nyi ve le. Awˬ hk'aw awˬ shaˍ kaꞈ suhˉ te leh mehˍ jaˇ. I jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ shaˍ chi mehˍ jaˇ ve htuˇ le a law le. Nyi ma daꞈ leh shiˍ puiˉ ve chi Laˇ huˍ ma law le. Hk'e te leh le, teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve ceˇ ha COVID hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le ceˇ. 20 g'aˇ. 20 g'aˇ le. Aˉ poꞈ vuiˬ a kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htaiˇ liꞈ, Htaiˇ liˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ liꞈ hiˉ hpehꞈ oˬ laˇ saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ. Hk'e le saˍ ca hkaˉ bawˬ a Htaiˇ liˇ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ ngaˬ kaꞈ liꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e online liꞈ maˍ k'oˆ laˇ leh liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ, liꞈ hiˉ yaˇ ngaˬ ve aˬ laˬ hk'e 20 g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e 10 g'aˇ hpaˆ hk'e ceh loꞈ la leh ngaˬ kaꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ. Chi teˇ shiˉ a k'o maˍ laˇ k'oˆ piˇ a hk'e te maˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ loꞈ la naˍ maˇ loꞈ la naˍ maˇ shiˍ. Naˍ oˇ te keu piˇ a k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˇ g'aˇ ceh teˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ leh le. Hk'e k'o mvuhˇ paˍ awˬ hpawˇ COVID hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ. Mvuhˇ paˍ awˬ chi maˇ k'oˆ maˍ oˇ ma. Teˇ teˇ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le nyi chehˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ngaˬ geh awˬ kaꞈ juˆ chehˇ awˬ mehˍ teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma viˆ la wan le caˍ kaꞈ le. Yawˇ yoˬ le htuˇ le a suhˍ feu laˇ ve kaꞈ le. Hpu kaꞈ teˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve le. A suhˉ teˇ ha pa kaꞈ nyiˇ hinˉ taˇ laˇ ve hk'e k'o htuˇ le suhˍ lonˉ kaꞈ maˇ jaˇ maˇ keu feu laˇ ve. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ chiˉ nehˉ ve k'awꞈ feu laˇ law le. Chiˉ nehˉ chi awˬ hk'aw shaˍ mehˍ jaˇ law. Ngaˬ maˇ caˇ leh le hk'e kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haiˬ vaꞈ shaˍ kaꞈ ciˉ ciˉ meuꞈ a paˆ k'o ve teˇ hkui gaˬ leh hpaˆ taiˇ ve le awˬ ku te ve. Mehˍ suhˉ awˬ chehˇ a ve chaw ciˇ maˬ awˬ laˬ hpehꞈ aw laˇ ceˇ. Laˬ hpehꞈ aw neˬ laˬ chehˇ mawˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ hehˇ ve kaꞈ hk'e k'ai laˬ laˬ hpehꞈ aw le yaꞈ k'aw maˇ tawˍ maˇ chiˇ mehˍ le. Naˆ hk'aw paˍ htoꞈ hpawˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. สมุทรปราการ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ le kaꞈ chehˇ heˆ law mehˍ le สมุทรปราการ kaꞈ le. FV Church Gift oˬ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ, Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ, A gaˇ liꞈ liˇ naˍ, a gaˇ liꞈ liˇ naˍ liˇ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ, Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ laˇ kaꞈ nawˬ bvuhꞈ a k'o cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ g'aw g'a ve chi ngaˬ ve kanˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ maˇ g'aw puiˉ leh. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ le nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ, teˇ haˉ le le awˬ lawn chi hk'e k'awꞈ te maˍ laˇ ve htaꞈ law nyi-a ve ceˇ mehˍ le. Law nyi-a ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi huiˍ jaˇ te kaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, aˬ teˇ hkui k'o, liꞈ haˉ g'aw ca leh, sa taˇ haˉ g'aw ca leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh mawˬ tuˬ ve k'a lehˬ k'ehˉ te ve le. Beuꞈ jaˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ htaˇ k'o kuiˉ hk'e te ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh k'awꞈ tawˆ la k'o, chi ma ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ mawˬ k'o ha lehˬ jaˇ k'ehˉ k'o te. Laˇ, a pa Caˬ lonˉ k'oˆ leh le, a pa Caˬ lonˉ le, Caˬ lonˉ Van le yawˇ San Francisco America mvuhˇmiˬ chehˇ a ve le. Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. A gaˇ Laˇ huˍ yoˬ ceˇ, a gaˇ yaˇ yoˬ, San Francisco chehˇ ve mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ haˉ le le maˇ ca k'ehˆ taˍ mehˍ le yawˇ lehˬ. Le, Laˇ huˍ chaw mawˇ te leh le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ taˍ uiˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hui teˇ ca awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pa awˬ e te a ve le. Cawˬ ngaˬ hui jehˬ laˬ ve mehˍ le. Vaꞈ kaꞈ hk'a leh dawˆ caˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, hoꞈ e sa awˬ kaꞈ vaˆ si juˆ poˬ mehˍ ceˇ. Oˬ, le daꞈ jaˇ le. Vaˆ si juˆ poˬ ceˇ. Hk'e te leh, laˇ yaˇ suhˍ law hawˉ chehˇ ve ceˇ hk'e kaꞈ le, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ law na k'ai chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ kaꞈ aˉ nyi le, aˉ nyi teˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ kaꞈ le ngaˬ kaꞈ ca na nyi ve le, laˇ yaˇ suhˍ hpu piˇ gaˇ leh le, awˬ viˉ ma mawˇ awˬ htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve, ca na nyi leh, mvuhˇ hpawˇ awˬ mawˇ maˇ haꞈ k'oˆ k'oˆ ma le, shiˍ maˍ suhˍ law k'o le, meuˇ a suhˍ maˇ gaˬ k'o a mvuhˬ kuiˉ e k'o yawˇ hui g'a shehˍ la, hk'e te k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, a mvuhˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ iˉ peuˬ muiˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ, laˬ mehˍ jaˇ ve, laˬ mehˍ jaˇ ve le, jawˇmawˇ awˬ hkuˇ awˬ hkanˇ awˉ lawˉ teˇ cehˬ piˇ laˇ ve laˬ cehˬ chaw le, dawˇ iˉ peuˬ muiˬ awˬ cawˬ ve mehˍ le. Laˬ mehˍ jaˇ tiˉ k'o ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ g'a dawˬ jaw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a dawˬ jaw law k'o, mehˬ maˇ mehˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ pawehˇ law k'o, caˇ tuˬ chi mehˍ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ le. A ma te k'o maˇ g'a caˇ jaw ve a pa taw, yaꞈ hk'aˇ mehˬ jaˇ k'oˆ leh hk'e a ciˉ fuiˍ caˍ laˇ k'o hk'e ngaˬ hui shiˍ ve naˉ, mehˬ hk'aˬ ma mehˬ ve le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo laˬ awˉ lawˉ teˇ cehˬ tawˆ la keu leh le, dawˇ iˉ peuˬ muiˬ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le, dawˇ iˉ peuˬ muiˬ hpawˇ laˬ awˉ lawˉ teˇ cehˬ piˇ aˉ ve le, co kaꞈ teˇ hk'aˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ Laˇ huˍ yaˇ laˬ g'a te hawˇ leh g'a hawˉ caˇ chehˇ ve chi lehˬ le, jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ bon yoˬ le. Yawˇ laˬ awˉ lawˉ teˇ cehˬ piˇ aˉ la ve le. A bvuhˬ caˍ faˆ nuˇ awˬ dawˇ iˉ peuˬ muiˬ aꞈ ve a le, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ piˇ aˉ la ve le. Hk'e k'o dawˇ iˉ peuˬ muiˬ k'ai htaˇ law k'o laˬ cehˬ teˇ cehˬ cehˬ g'a ca lawˬ la cawˇ ma le. Coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve, jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hkanˇ piˇ laˇ ve laˬ cehˬ k'oˆ le le, cha tawˇ nrehˆ k'oˆ ve le. พระราชทานจากในหลวง le, oˇ ve chaw awˬ hoꞈ ha kaꞈ hk'a dehꞈ te te a ve hk'aˆ g'uˇ suhˍ awˬ cehˬ cawˬ laˇ, laˬ cehˬ cawˬ laˇ. Laˬ cehˬ tehꞈ tehꞈ ve toˇ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ awˬ ha te te a ve le. Awˬ hoꞈ awˬ ha g'a mawˬ g'a tcuhˉ hkeh le. Laˬ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon le, yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, ca geuˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ ha kaꞈ hk'a leh htawnˍ leh awˬ hk'e chi teˇ hk'aˇ awˬ lawn mehˍ, chi hk'e ve lawn mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e video g'a te keu cawˇ heˆ nyi le. Hk'e k'o dawˇ iˉ peuˬ muiˬ chi le, chi teˇ hkui hk'a gaˬ le nuˇ hpawˇ ve chaw chaw laˬ tiˉ te caˇ chehˇ ve le, laˬ miˬ le. Oˇ awˬ viˉ paˍ oˇ ve a ma k'oˆ naˉ, oˇ ve yawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ naꞈ oˇ te daꞈ jaw nyi awˬ meh kaꞈ leuˉ sheˍ law. Hk'e te leh le, yawˇ hui chaw yawˇ ve a puˍ caˍ faˆ ve awˬ hawehˬ le, awˬ hawehˬ awˬ hehꞈ chaw awˬ ha te caˇ chehˇ ve, viˇ chiˇ meh ve le. Oˇ ve chaw Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ suhˍ teˇ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Yawˇ e chaw Laˇ huˍ le, a puˍ caˍ faˆ ve yaˇ miˇ. Hk'e k'o liˇ chiˇ le, liˇ chiˇ k'oˆ ve awˬ ha te shehˍ ma chi kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve teˇ kuiˬ pawˇ a ve mehˍ le. Liˇ chiˇ teˇ k'o ngaˬ naꞈ uˉ maˇ te daꞈ jaw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ e naꞈ uˉ te daꞈ jaw le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui chi mehˍ a, mawˇ ngaˬ hui กีฬา te tuˬ ve le, awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ g'a mawˬ daꞈ jaw ve yoˬ le. Yawˇ e awˬ Laˇ huˍ ma Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yaw puiˉ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pa tuˉ k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ mawˬ le awˬ pa le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e Laˇ huˍ ma le. Hk'e k'o liˇ chiˇ kaꞈ Laˇ huˍ ve teˇ kuiˬ awˬ suhˍ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha te caˇ shehˍ ma ดารา hpehꞈ ve naˉ, naˆ e mehˍ. Yawˇ laꞈ ma, yawˇ laꞈ ma le. Awˬ ha te caˇ shehˍ ma naˆ e te a ve le. ช่องวัน hpawˇ kaꞈ te leh ช่อง 3 hpawˇ kaꞈ แสดง chehˇ ve. Hk'e te leh naˍ kaꞈ laiˉ maˬ le yawˇ kaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ tawˆ ve le, awˬ meh bvuhꞈ ve yoˬ le. Laˇ huˍ kaꞈ vuiˬ leh te cawˇ neˬ teˇ pawˆ pawˆ. Yawˇ Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ ve k'aˇ kaꞈ vuiˬ leh dawˇ iˉ puˍ meuˍ chaw ngaˬ Laˇ huˍ yoˬ k'oˆ leh awˬ ha htawnˍ ve kaꞈ cawˬ. Yawˇ kaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw law le Laˇ huˍ k'oˆ leh le yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ ve aꞈ haꞈ law le nyi hk'aˇ suh chehˇ law hk'e k'o, TV hk'aw รายการ awˬ hk'aw tawˆ kaꞈ le, ngaˬ awˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve le maˇ faˉ le hk'e k'o yawˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ ve awˬ ha te caˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yoˬ le. Ngaˬ k'o maˇ na laˇ leh mehˆ k'o ngaˬ Laˇ huˍ hteh peuˬ lo yoˬ k'oˆ piˇ gaˇ le. Huiˉ ngo hpawˇ ve chaw kaꞈ la yaˇ suhˍ shaˉ chehˇ ve ceˇ. Huiˉ ngo chi awˬ hk'e nawˉ meuˇ faˉ le. Shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Dawˇ e luˬ aˉ hpawˇ ceˇ haiˉ awˬ k'e hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ k'e hpehꞈ awˬ le. Le laiˉ g'aˇ chehˇ sha piˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Guˬ shiˍ chaw kaꞈ na law le สุริพงษ์ งามสิริพงษ์ le. Paw loˉ e le paw loˉ e. Yawˇ kaꞈ a lo laiˉ ceuˬ awˬ chi awˬ te hawˇ chehˇ mawˬ k'oˆ ma mehˍ ngaw ngaw le Laˇ huˍ ve teˇ g'uiˬ g'a loˇ chi teˇ g'uiˬ laiˉ yaꞈ le. Dawˇ meuꞈ a mehˍ le dawˇ meuꞈ a mehˍ. Chi huˉ hpfuhˇ chehˇ k'o ca vuiˬ ca yoˬ le. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon k'ai k'o awˬ hk'e guˬ shiˍ hpawˇ awˬ chi hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve ngaˬ hui paw loˉ mehˍ loˉ awˬ e le. G'aˇ kaꞈ hk'a leh dawˇ leh caˇ tuˬ hk'a biˇ te leh kuˬ caˍ laˇ ve le awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o dawˇ meuꞈ chehˇ ve le nawˬ hui te chehˇ ve a. Kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ ceˇ awˬ viˉ ma na taiˉ kaꞈ hto laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Laˬ mehˍ a ceˇ ceˇ daˇ awˬ kaꞈ le. Maˇ laˬ mehˍ k'oˆ law mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Nyi nyi mehˆ kehˬ maˇ keu hk'e k'ai mehˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, shu paˇ a naˍ cawˬ ve k'oˆ ve nawˬ hkiˉ awˬ kaꞈ gaˬ la oˬ ve laˇ ceˇ maˇ suhˍ mehˍ le. Maˇ suhˍ mehˍ le. Awˬ hk'e le shawˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ laˇ ceˇ. Shawˉ taˍ laˬ k'ai tuˬ lo mehˍ le mvuhˇ yeˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ oˬ hk'a leh faꞈ lo mehˍ teˇ pawˆ lehˬ 70-80% awˬ hk'oˆ k'oˆ chehˇ ve law le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o hk'e mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ ceˇ ceˇ laˬ g'a taˍ awˬ le mvuhˇ haw lonˉ teˇ k'awꞈ hpehˇ la k'o hto yehˬ te ve kaꞈ dawˇ hkiˆ jaˇ k'o. Teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ zaˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le บัตรสวัสดิการได้รับเพิ่มหรือเปล่า ceˇ. บัตรสวัสดิการ chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ teˇ moˍ peuˬ laˇ htaˇ 50 baꞈ leh 100 baꞈ g'a jaw ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve maˇ g'a ve laiˉ ha pa gaˬ oˬ le hk'e k'o oˇ ve teˇ pawˆ teˇ te diˬ te piˇ laˇ ve ceˇ. 50 baꞈ g'a ve chaw hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a naˉ? 500 baꞈ. 100 baꞈ g'a ve chaw 1000 baꞈ. Le shawˉ ha pa suhˉ sehˆ nyi htaˇ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'a le shaꞈ ca hkaˇ baꞈ. Yaꞈ puiˉ chi le ha lehˬ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ ma te le k'oˆ k'o Facebook hpawˇ kaꞈ 1500 g'aˇ hpaˆ loꞈ la law. YouTube hpawˇ a sheh htaˇ le a laˬ hk'e 500 g'aˇ gaˬ mawˬ. 400 leh 80 g'aˇ hk'e taˆ la mawˬ le. Teˇ hkui kaꞈ 420 g'aˇ chiˇ a heꞈ law. A laˬ hk'e k'o hk'e 2000 g'aˇ nyi chehˇ law mehˍ le ngaˬ nyi a kaꞈ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ dawˇ leh hk'e chi ma ma loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ a law le ngaˬ k'o a ma te leh naˍ dawˇ yaꞈ puiˉ. Ngaˬ maˇ mawˬ mehˍ le nawˬ g'a g'aw ve le YouTube hpawˇ. Cawˇ mehˍ lo g'aw maˇ mawˬ cawˇ kaꞈ. Cawˇ g'aw lo nawˬ cawˇ k'awꞈ g'aw k'aw la k'awꞈ g'a k'awꞈ g'aw ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ leh hk'e awˬ miˇ ma chi a shu le nawˬ shaˍ laˇ k'o, awˬ miˇ ma chi a ma k'oˆ naˉ, awˬ miˇ ma chi hk'e นักรบ. Yawˇ YouTube tiˉ ca nyi leh k'oˆ puiˉ jaˇ le นักรบ k'oˆ ve นักรบ k'oˆ hk'e maꞈ bawˆ paˍ k'oˆ ve mehˍ le maꞈ bawˆ paˍ. Awˬ miˇ ma chi maꞈ bawˆ shehˍ ma ceˇ. Awˬ hpawˇ kaꞈ bawˆ g'aˇ ve k'oˆ chehˇ ve le yaˇ. Yaˇ paˍ ehˉ mehˍ le chi. Yaˇ paˍ ehˉ hk'aw le. OK le. Chi g'aw ve k'o maˇ g'aw le na cu ธงชัย kaꞈ tuˉ ha fuiˍ taˆ la law le caꞈ chi Laˇ huˍ kaꞈ le hk'e k'o caꞈ uiˍ caꞈ uiˍ k'oˆ leh ดูทั้งสองเพจ ceˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ nyi leh awˬ hk'e Facebook kaꞈ nyi ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ hk'e k'o yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e awˬ ha htawnˍ tuˬ teˇ maˬ tiˉ yehˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e ngaˬ Facebook hpawˇ kaꞈ tawˆ e ve naˉ. Awˬ ha htawnˍ tuˬ teˇ maˬ yehˬ. Yawˇ Facebook hk'a dehꞈ hpaw awˬ lawn le a meh maˇ hpaw leh YouTube hpawˇ ceh tawˆ la ve le. Aˬ miˉ a laˬ hk'e 15 naˍ hti hk'e leh ve le a ma te leh k'oˆ k'o, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ kaꞈ daꞈ chehˇ ve le. Hk'a leh g'awˬ hpaw tawˆ leh awˬ hk'e kuˇ e te chehˇ a ve chaw k'awꞈ nyi nyi leh maˇ tawˆ la le teˇ hpaˍ. OK, caˇ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai shaˍ a ciˉ tawˇ ma leh. OK le. ฟังทุกคืนครับ ce le, teˇ haˉ le na ce hk'e k'o hk'e, นพดล cuˇ pawˍ k'oˆ leh yawˇ g'a chehˇ laˇ maˇ jaˇ ce mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a chehˇ laˇ k'o maˇ jaˇ ve kaꞈ na sha jaˇ mehˍ ce. Hk'e k'o hk'e พิมพ์ วงศ์กิติยา le, สวัสดีค่ะ อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ สวัสดี ce mehˍ le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma สวัสดี k'oˆ laˇ le hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, Vigo, Vigo k'oˆ leh, Vigo leh hk'e ภูมิสิทธิ์ leh hk'e พิมพ์ suh teˇ hpaˍ law k'o hk'e, k'aꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Yaˇ loˍ tehˆ yeˬ k'oˆ leh นอนฟังอยู่ครับ te le, zaꞈ leh na chehˇ ve te leh, laꞈ sheh hta ve awˬ ha nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaˇ loˍ kaꞈ พิมพ์ kaꞈ le, คิวรับจ้าง kaꞈ le, na hkaˇ bon kaꞈ teˇ k'awꞈ cawˬ ve le, chaw nyi chehˇ ve, nawˬ kaꞈ coˇ kaꞈ k'awꞈ nyi chehˇ law hk'e te chaw mui a ve kaꞈ. Yawˇ na hkaˇ bon daꞈ meh law le, na hkaˇ bon daꞈ meh ve le. Oˇ ve hk'e naˍ baꞈ teˇ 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 chi ma feu laˇ law. Hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Chi meh le awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ e awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ paw a laˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ pa caˬ lonˉ ngaˬ leh awˬ hk'e a mehˍ na hteˇ k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ pa ngaˬ e caˉ yoˬ le. Yawˇ hui ngaˬ yehˬ hk'aw kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e vaꞈ kaꞈ dawˆ caˉ ve mehˍ le, cawˇ laˇ miˬ hk'e leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ a gaˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ดวงเนตร le, ดวงเนตร k'oˆ leh awˬ hk'e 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 k'oˆ bvuhꞈ leh naˍ, Iˉ liˇ a vaꞈ kaꞈ na chehˇ aw mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ ce le. Nyi awˬ viˉ paˍ Daˍyeˍlaˆ caˬ sehˉ k'oˆ leh yawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve kaꞈ maˇ g'aw laˇ law ce. Maˇ gaˬ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ, maˇ gaˬ heˆ ve ce. Caˉ yeˬ yeˬ mehˍ. Awˬ lawn taˍ bvuhꞈ laˇ ve g'aw yaꞈ la chehˇ ve le yawˇ le. A yaꞈ oˇ mobile kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ shehˆ maˬ le, nyi ma k'a peu lonˉ shehˆ maˬ hpehˇ taˍ laˇ law le. Sawˉluꞈ caˬ law k'oˆ leh yaꞈ puiˉ hk'awꞈ nawˉ leh law daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ, mehˍ gaˇ kaꞈ oˬ law. Maˇ g'aꞈ mi-oˬ law. Saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ a te le. Laˇ taˍ na aiˬ suhˍ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ sheh hta ve awˬ ha feu laˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, hoꞈ hkiˬ leˉ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ gawˬ daꞈ jaˇ te le, htoˇ ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e heuˆ gaˇ caꞈ le. Hk'e k'o AS Chop le, AS Chop leh awˬ hk'e me le kaꞈ tuˉ a feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Sawˉluꞈ caˬ law k'oˆ leh, taˍ hpaw, taˇ hpaw e k'oˆ ma, k'oˆ ma nawˬ a ciˉ, a ciˉ ehˍ leh, aˉ nyi saˍ laꞈ-oˬ ce le. Hk'e k'oˆ leh naˍ le. AS Chop kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law le. Suhˉ meuˇ caˍ vaꞈ, suhˉ meuˇ caˍ vaꞈ k'oˆ leh naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve na sha jaˇ mehˍ ce le. Hk'e k'o awˬ leuˉ law k'o kaꞈ tuˉ feu taˆ laˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e suhˉ meuˇ caˍ vaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ ve, awˬ ha nyi leh na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ce. A lo awˬ ha kaꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e te leh naˍ le. Nawˬ yaꞈ sheh daˇ chaw na maˇ g'aw ve le. Fan tuˬ hkui, aˉ nyi maˇ heˆ awˬ chi maˇ heˆ, ponˬ ve awˬ chi nyi maˇ moˍ ve. Awˬ viˉ paˍ Daˍyeˍlaˆ caˬ sehˉ k'oˆ le, ngaˬ liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve maˇ g'aw laˇ mawˬ ce le. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ mehˍ. Aˬ meˍ ce, aˬ meˍ le, aˬ meˍ le. Awˬ viˉ ma suhˉ veuˇ caˍ vaꞈ k'oˆ leh le, awˬ ha nyi leh na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ce. Chaw meh maˇ tawˆ la law le, hk'e k'o chaw pawˆ k'o k'awꞈ tawˆ la mawˬ le. Daˍyeˍlaˆ, Daˍyeˍlaˆ caˬ sehˉ le, ngaˬ liꞈ bvuhꞈ, liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve maˇ g'aw law ce le. Hk'aˬ paˇ awˬ le naˍ le. Chaw paˇ maˇ mawˬ ce teˇ hk'aˇ ngaˬ g'aw chehˇ kaꞈ. YouTube hpawˇ maˇ heˆ leh Facebook hpawˇ le. YouTube yoˬ chi nyiˇ ve k'o hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ liꞈ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ hto maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'e k'o aˬ miˉ aˉ htaˇ nawˬ hui tawˇ shaˍ laˇ leh awˬ hk'e tawˇ paˉ kuiˬ tcuh laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi le, kawˆ paˍ bon chaw aˉ miˉ aˉ htaˇ le yawˇ naˍ paw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ ve mawꞈ tawˍ chi tawˆ e ve shehˆ nyi awˇ nyi gaˬ ve maˇ mawˬ ve aˬ miˉ aˉ htaˇ paˉ kuiˬ piˇ leh yaꞈ nyi gaˬ leh mawˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ pawˆ gaˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ, chaw kaˬ lo loꞈ la leh awˬ hk'e, tawˇ paˉ kuiˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ yaˇ le awˬ e awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e cuˬ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi a yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui cuˬ yehˇ ehˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e le, loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o caˉ leh nawˬ hui โทรศัพท์ le te loꞈ la maˇ te g'a law ceˇ mehˍ le, maˇ te g'a law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook hk'aw te loꞈ la gaˇ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi shaiˍ hk'e law laˇ hpehꞈ aw le. Saˍ laꞈ teˇ ca ทันไหม ทันค่ะ le. G'a miˇ a heꞈ mehˍ le. Saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce awˬ bon jaˇ le. Hk'awꞈ nawˉ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e le, maˇ k'awꞈ, teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui naꞈ uˉ te gaˇ law k'o hk'e haˆ te loꞈ la le. Aˬ teˇ hkui k'o hk'e chaw kaꞈ peuˬ k'o k'awꞈ te loꞈ la ve k'oˆ ve le. Taˇ vaˇ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui a ciˉ suhˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e, taˇ vaˇ law k'o ngaˬ nyi kanˉ te chehˇ mehˍ le. Yawˇ k'o yawˇ kanˉ te, yawˇ kanˉ te k'o yawˇ te chehˇ ve, ngaˬ k'o ngaˬ kanˉ te k'o te chehˇ ve chi pa taw leh hk'e, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la ve chi ngaˬ nyi kaꞈ kanˉ te chehˇ law k'o โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ hpehꞈ le. Haꞈ laˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh hk'e nawˬ hui naꞈ uˉ te kuiˬ a laˇ le, tawˇ yaw kuiˬ a laˇ le. Taˇ ve awˬ hk'aw lo ca g'aꞈ g'aw la tuˬ yoˬ. Hk'a maˇ taˇ law k'o te maˇ laˬ-oˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e a ma te le k'o, chi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ naꞈ uˉ te kuiˬ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyi yaˇ hk'aˇ nawˬ ngaˬ nyi yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ dawˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh hk'e k'o hk'e maˇ taˇ law k'o hk'e, โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ maˇ te caˆ muiˬ jaˇ law k'o naˍ maˇ suhˍ le teˇ hpaˍ law k'o hk'e k'o hk'e maˇ taˇ leh le hk'e k'o chi chaw kaꞈ tawˇ teˇ naˍ liꞈ hk'e yaw peuˬ law k'o, โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ yaw bawˬ jaˇ ve le. A yiˇ maˇ a loˍ cawˬ jaˇ ve mehˆ law k'o kaꞈ, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ haꞈ gaˇ gaˇ hk'e k'ai laˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, a ciˉ bvuhˆ sheˍ le. Taˇ vaˇ kaꞈ 8 naˍ liꞈ 9 naˍ liꞈ kanˉ te leh mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la, haˆ te caˇ te dawˬ leh teˇ pawˆ chaw ngaˬ hui awˬ viˉ Laˇ huˍ yaˇ jehˬ teˇ pawˆ naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ ve pa taw le. Awˬ hk'e leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le le, liꞈ bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a piˇ le. Hk'a bon hk'a bon teˇ tehˬ te yoˬ mehˍ le.